croeso mawr i chi i gyd. Mae'n hyfryd i weld ti y bore yma. Ac mae Paula gyda ni hefyd. Felly, Paula, wyt ti'n hapus i ddechrau gyda'r cyhoeddiadau, please? Ie, diolch Rosa. Wel, bore da a chroeso i bawb. A chroeso mawr hefyd i Rosa wrth gwrs sy'n arwain yr Oedfa heddi. Wel, bydd LG a brecwast gweddi dros Zoom yr wythnos nesaf. Hefyd, mae gwers gitar gyda maestro sef Andrew, ddydd Sadwrn am 8:30. Ddydd Sul nesaf, a bydd Risa yn arwain yr Oedfa eto, dwi'n meddwl. Iawn? Me? Yeah. A'n olaf, ar y 5fed, dydd Gwener, mae penblwydd Francis. Felly, penblwydd hapus i Francis. Dwi ddim yn gallu canu, sori. Diolch, Paula. Bydd Francis yna yn y gwasanaeth am 10:30. Diolch, Paula. Diolch. Ac hefyd, does dim byd yn ymwneud â'r capel, ond ydych chi'n gwybod bod Merched y Wawr yn gwneud bore coffi dros Zoom bob bore Iau am 11 o gloch, dwi'n meddwl. Felly, os ydych chi'n teimlo hydig bach yn unig neu rhywbeth, mae bore coffi yn cyfeillgar iawn. Dwi wedi bod wythnos diwethaf. A does dim angen amser am awr, ti jyst gallu aros am 10 munud os ti eisiau, jyst cyfle i cael sgwrs. Wel, croeso mawr a heddiw, dyn ni'n mynd i drafod awdurdod. Rydyn nhw'n cael ein galw i gydnabod awdurdod Duw, ac i byddhau iddo ym mhob rhan o'n bywydau. Gwahoddodd Dduw i gyfeirio ein meddyliau a'n gweddiau. Rhown y lle uchaf yn ein bywydau i Dduw. A ddolwn y Duw byw. Gweddiwn. Dduw hollol lleog, rydym yn cydnabod bod pob awdurdod yn y nefoedd ac ar y ddaear yn perthyn i ti. Gweddiwn ar i ti ddod yn agos a Tom heddiw, i datgudio dy wirionedd a dangos dy ffordd i ni. Amen. Mae'r Beibl yn dweud bod y rhai sy'n cerdded mewn doethineb yn hapus ac wedi bendithio. Felly deiwn y bore yma i chwilio am awdurdod a doethineb yr arglwydd wrth i ni ei barchu a'i addoli. Amen. Mynd i rannu fy sgrin naw ar gyfer ein hemyn cyntaf, Mor Fawr O'i Ti.
Mae Diane yn mynd i darllen nawr, oddi wrth Bible.net, Efengil Marc, penod 1. Diolch, Diane. Mae y darlleniad heddiw yn dod o Marc 1, adnoddau 21 i 28. Iesu yn bwrw allan ysbryd drwg. Wedyn dyma nhw'n mynd i Capernaum. Ar y dydd Sabath, pan oedd yr Iddewon yn addoli Duw, aeth Iesu i'r synagog a dechrau dysgu bobl. Roedd pawb yn rhyfeddu at beth roedd yn ei ddysgu. Roedd yn wahanol i'r arbenigwyr yn y gyfraith. Roedd ganddo awdurdod roedd yn gwneud bobl i'w wrando arno. Yn ansydyn, dyma rhyw ddyn oedd yn y synagog yn rhoi sgrech uchel. Roedd y dyn wedi cael ei feddiannu gan ysbryd drwg. Gad i lonydd i ni, Iesu o Nazareth. Rwy ti yma, un dinistrio ni. Dwi'n gwybod pwy wyt ti, un sanctaidd Duw. Bydd ystaw, meddai Iesu yn ddig, tir allan ohono. Dyma'r ysbryd drwg yn gwneud i'r dyn ysgwyd yn ffyrnig. Yna daeth allan ohono sgrech uchel. Roedd pawb wedi cael sioc ac yn gofyn i'w gilydd, beth sydd yn mynd ymlaen? Mae'r hyn y mae'n ei ddysgu yn newydd. Mae ganddo fath awdurdod, mae hyd yn oed ysbrydion drwg yn gorfod i ryddhau iddo. Roedd y sôn amdano yn lledu fel tân gwyllt drwy holl ardal Galilea. Diolch o galon, Diane. Perffaith. Diolch. Wel, beth oedd y tro diwetha i chi ryfeddu at rhywbeth? Wythnos i heddiw es I mas yn y bore cynnar ac roedd haenen drwchus o eira yn gorchuddio popeth. Roedd hi mor ddistaw. A'r unig sain oedd can yr adar a oedd chwithau hefyd yn rhyfeddu at harddwch y byd. Dyn ni'n tueddu rhyfeddu at bethau sy'n tu hwnt i'n deall ni, neu bethau sy'n newydd I ni, pethau annisgwyl. Dyma pam wrth gwrs bod plant bach yn rhyfeddu am bopeth. Mae popeth yn newydd iddyn nhw, mae popeth yn annisgwyl. Yn y stori hon, mae Iesu yn y synagog gyda'r bobl sy'n dod bob Saboth I addoli Duw. A dyn ni'n darllen bod pawb yn rhyfeddu at Iesu. Ac wrth gwrs ei bod nhw, heb ffas neu ddrama, dim ond trwy nerth ei eiriau, mae Iesu yn iahau dyn sal iawn, yn bwrw allan ysbryd drwg ohono. Rhywbeth annisgwyl, rhywbeth tu hwnt I ddeall, rhywbeth I ryfeddu ati. This is a story about people being amazed by Jesus, as well they might, because of course Jesus, just by the power of his words, heals a man who is very sick. But actually, if you look very carefully at the story, then ni'n gweld bod y bobl yn rhyfeddu cyn I Iesu iahau y dyn. The amazement starts before Jesus heals the man. Nid y gwyrth sy'n ei gwneud nhw rhyfeddu, ond yn hytrach adnodau 21, roedd pawb yn rhyfeddu at beth roedd yn ei ddysgu. They were amazed at Jesus' teaching. Why? Roedd yn wahanol i'r arbenigwyr yn y gyfraith. Roedd ganddo awdurdod, oedd yn gwneud I bobl wrando arno. He spoke with authority. Roedd y bobl yn rhyfeddu at eiriau Iesu, ei awdurdod e. Nawr, dydyn ni ddim yn gwybod am beth oedd Iesu'n siarad, pa ddarn o'r ysgrifau roedd yn esbonio neu pa ddisgaiddiaeth roedd yn rhannu gyda'r gynulleidfa bore hwnnw, ond
does dim ots am hynny, achos mewn gwirionedd nid cynnwys y neges oedd yn synnu yr gwrandawyr, beth oedd yn ei synnu nhw oedd ei awdurdod. Dyma ddyn ifanc, tlawd, dim yn dod o deulu parchus o gwbl, cofiwch stori Mair, ond mae'n sefyll o flaen pawb gyda digon o awdurdod yn ei eiriau i wneud i bobl hŷn a mwy parchus na fe wrando arno. Nawr, dydy Iesu ddim gyda ni ar y ddaear yn yr un ffordd heddiw. Dydyn ni ddim yn gallu mynd i'r synagog neu'r capel i wrando pregethu. Ond mae e wedi gadael ei ysbryd i ni. Ac mae hyn yn golygu bod disgyblion Iesu yn rhannu rhywfaint yn awdurdod ei feistr. Mae hwn wedi dechrau yn ystod oes Iesu, pan rhoddodd Iesu i'w ddisgyblion yr awdurdod i fynd allan i'r pentrefi, i rannu newyddion da teyrnas Iesu ac i ahau pobl. Ar ôl ei atgybodiad, dywedodd Iesu i'w ddisgyblion, dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Felly ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'n bedyddio nhw fel arwydd eu bod nhw wedi dod i berthynas â'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân, a dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi ddweud wrthoch chi. Gallwch chi fod yn siŵr y byddai i gyda chi bob amser, nes bydd diwedd y byd wedi dod. So to some extent, during Jesus' lifetime and after his death and resurrection, Jesus' disciples share Jesus' authority. Mae Iesu yn addo i ddisgyblion a bydden nhw'n derbyn nerth pan ddaw yr ysbryd glân arnynt. Ac wrth gwrs mae hyn yn digwydd ar ddydd y Pentecost, pan ddaw yr ysbryd i'w llenwi a nerth ac awdurdod Iesu i sefydlu ei deyrnas ar y ddaear gan dod ag iahad a bendith i bawb. And the same is still true of us today. Mae ysbryd Iesu ar gael i bob un ohonom sydd eisiau dilyn Iesu fel ei ddisgyblion. Hynny yw, fel disgyblion Iesu, dyn ni'n mynd allan yn ei enw ef, llawn o'i ysbryd ef, ac felly dyn ni'n rhannu rhywfaint o'i awdurdod. And that means that you and I, as disciples of Jesus, we have the opportunity to share in that authority that Jesus has. So let's think about that a bit further, to think about what that might mean for you and I to have the authority of Jesus. Pan fi farw fy mam, gadawodd hi di ym Malta i fi am chwaer. Nawr mae'r ddwy ohonom yn byw tramor, fi yng Nghymru wrth gwrs am chwaer yn Lloegr. Felly doedd hi ddim yn hawdd i ni fynd draw i Malta bob tro yr oedd angen llofnodi rhyw dogfen gyfreithiol. Felly penderfynon ni roi power of attorney, pwer a twrnau, i ffrind ym Malta. Achos ein bod ni'n ymddiried yn y ffrind, achos ein bod ni'n credu basai hi'n trio gwneud ym mhob sefyllfa beth bynnag basai fi am chwaer wedi ei wneud, rydyn ni wedi rhoi ein hawdurdod i ddi. Ac os dydy hi ddim yn glir beth basai fi am chwaer wedi wneud, mae hi'n anfon e-bost at Tom i ofyn beth dala hi ei wneud mewn sefyllfa benodol. So my sister and I appointed a friend. We gave her power of attorney in Malta to deal with my mum's estate when my mum died. And that's because we trust her. And so we trust her in every situation to make the same decision that my sister and I would have made. And if she's not sure what we would have done, she emails us to ask. Ac mae rhywbeth tebyg yn digwydd gyda ni fel disgyblion Iesu. Pan dyn ni'n dechrau dilyn Iesu, mae Iesu yn rhoi ei ysbryd yn ein calonnau ni fel pwer a twrnau. Ac mae Iesu yn ymddiried anom i byhafio mewn pob sefyllfa yn yr un ffordd a bysai fe'n byhafio. I ddweud yr un geriau bysai fe yn ei dweud, mwyn cwblhau y dasg o sefydlu ei deyrnas ar y ddaear. So we can think of it as Jesus giving us a power of attorney to act in his name. Ac os dydyn ni ddim yn sicr beth bysai Iesu yn ei wneud neu yn dweud mewn sefyllfa benodol,
yn lle anfon e-bost ato, dyn ni'n gallu gweddio I ofyn am arweiniad. Nawr, wrth gwrs, mae hyn yn gyfrifoldeb enfawr. This is a huge responsibility. Ac nid pawb sy'n mynd i'r eglwys neu'r capel yn siarad neu'n gweithredu gydag awdurdod Iesu. Dyn ni'n gwybod hynny yn anffodus. Dim ond y rhai sy'n cymryd y busnes yma o fod yn ddisgybl o ddifri, sy'n gallu bod yn sicr eu bod nhw'n siarad ac yn gweithredu gydag awdurdod Iesu. It's for those people who take discipleship seriously that they can be sure of acting in Jesus' name with his authority. And I wonder whether you've ever heard somebody speak with such authority that you know that Jesus is speaking. I'll tell you my story. Dwi'n cofio tua 20 mlynedd yn ôl nawr, aethon ni fel teulu oel Cristnogol o'r enw Greenbelt yn Cheltenham yn Lloegr. Ac I wrando ar Jackie Pullinger yn siarad. Dwi ddim yn gwybod os da hi wedi clywed am Jackie Pullinger, ond pan oedd hi yn 22 oed, roedd hi eisiau bod yn genhadwr, a missionary. Ond chafodd hi ddim ei dderbyn gan unrhyw cymdeithas genhadol. Felly, dywedodd ei weinidog wrthi, just buy a ticket for the boat that's going as far away as possible and pray to God and ask him when you should get off. A dyma beth wnaeth hi. Unwaith roedd hi ar y llong, siaradodd yw wrthi mewn breuddwyd I ddweud wrthi a dylai hi adael y llong yn Hong Kong. Ac am flynyddoedd, gweithiodd hi gyda phobl a oedd yn gaeth I opium yn canol y Forbidden City yn Hong Kong, un o lefydd mwyaf peryglus y byd, ble oedd gangiau pwerus fel y triad yn rheoli popeth. Wel, dyma fi yn Greenbelt yn eistedd ar y glaswellt yn Prynhawn yn gwrando a Jackie Pullinger yn siarad. Ac roedd hi wir yn siarad ag awdurdod. Roeddwn ni'n gwrando fel taswn ni dan hyd wrth iddi hi adrodd y stori o sut daeth hi a gobaith a rhyddid yn enw Iesu I bobl a oedd yn byw mewn tywyllwch dwfn. Ac ar diwedd y sgwrs, sylweddolais I bod rhywun wedi rhoi cot dros fy mhen, achos ystod ei sgwrs, mae'n amlwg ei bod hi wedi dechrau bwrw glaw, ond roeddwn ni wedi ymgolli cymaint yn ei geriau, doedd ni ddim wedi sylweddoli. I hadn't even noticed during her talk that it had started to rain. And somebody put a coat over my head. Right, you're going to have to excuse me 1 minute because my laptop is telling me my battery is running low. So obviously it's not plugged in. This will not be good news. So just hold on a minute. Dyma ni. Battery wedi trwsio. Felly, gyda Jackie Pullinger, dyma oedd rhywun sy'n siarad ag awdurdod. Ac yn anffodus ar y llaw arall, dwi wedi mynd I sawl gwasanaeth ble doedd y pregethwr ddim yn siarad ag awdurdod o gwbl. Beth sy'n gwneud y gwahaniaeth? Dwi'n credu bod pobl sy'n siarad ag awdurdod am Iesu a'i efengol wedi profi cariad Iesu yn eu bywydau nhw. People who speak with authority about Jesus have experienced Jesus' love in their lives. Dydyn nhw ddim yn ailadrodd rhywbeth eu bod nhw wedi darllen mewn llyfr neu sôn am profiad ysbrydol a oedd wedi digwydd I rhywun arall, neu iddyn nhw blynyddoedd yn gynt, ond heb profiad mwy diweddar o gariad Crist. Dydyn nhw ddim yn angenrheidiol yn siaradwyr hiawddol. Roedd ti'n gallu bod yn siaradwyr hiawddol heb fod yn ddisgybl o Iesu. Dydyn nhw ddim yn angenrheidiol yn bobl amlwg neu enwog fel Jackie Pullinger. Sut felly allwn ni adnabod y rhai sy'n llawn ysbryd Iesu ac yn gweithredu ac yn siarad yn ei enw e? Wel, mae'r Beibl yn ein rhoi ni llun o rywun sy'n siarad, sy'n ddisgybl ffaslwn, ac felly rhywun sy'n gallu gweithredu a siarad ag awdurdod Iesu. Llun o goeden. Mae Salmin yn dweud, yr un sydd wrth ei fodd yn gwneud beth mae'r arglwydd eisiau ac yn myfario ar y pethau mae'n ei dysgu dydd a nos yn cael ei fendithio.
bydd fel coeden wedi ei phlannu wrth ffrydiau o ddŵr, yn dwy'n ffrwyth yn ei thymor, a'i dair byth yn gwywio. Beth bynnag mae'n ei wneud, bydd yn llwyddo. A hefyd mae proffwyd Jeremia yn dweud, pennod 17. Mae yna fendith fawr i'r rhai sy'n fy nhrystio i ac yn rhoi eu hyder yno fi, meddai Duw. Bydden nhw'n gryf fel coeden wedi phlannu ar lan afon, a'i gwreiddiau yn ymwthio i'r dŵr. Dydy'r gres crasboeth yn poeni dim arni hi. Mae ei dail yn aros yn wyrdd. A does dim lle i boeni pan ddaw blwyddyn o sychder. Bydd ei ffrwyth yn dal i dyfu arni. Ac mae'r llythyr i'r eglwys yn Ephesus yn y Testament Newydd yn sôn amdano yn anfon gwreiddiau ni i lawr i gariad Duw mwyn cael nerth mewnol. The letter to the Ephesians in the New Testament also picks up on this image of the true disciple being like a tree and says that we send our roots very deep into the love of God so that we can have internal strength. Mae'n dweud, dyma'r awdur yn dweud wrth yr eglwys yn Ephesus. Dwi'n gweddio ar I ddiw ganiatau I chwi yn ôl cyfoeth ei ogoniant, gryfder a nerth mewnol trwy'r ysbryd, ac ar I Grist breswylio yn eich calonnau drwy ffydd. Boed I chwi sydd â hariad yn wreiddyn a sylfaen eich bywyd, gael ei galluogi I ymgyffred ynghyd â'r holl saint beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist. A gwybod am y cariad hwnnw ei bod uwchlaw gwybodaeth. Felly dygir chwi gyflawnder hyd at holl gyflawnder Duw. Felly mae'r goeden yn llun defnyddiol iawn o beth mae'n golygu I fod yn disgybl. Mae disgybl Iesu yn llawn nerth ac awdurdod Iesu, ond nid fel rhyw fath o Superman neu Rambo. Mae disgybl Iesu yn llawn cryfder fel coeden enfawr. Coeden sy'n anfon gwreiddiau dwfn I ddaiar cariad Duw. The true disciple of Jesus is full of strength and authority, but not like some kind of Superman or military general or Rambo. The Bible says he or she is like a tree. A tree has that quiet internal strength, sends their roots down deep, deep, deep into the love of God, and is planted by a stream so they can draw up that living water. Coeden sy'n cael ei phlannu wrth afon yr ysbryd, iddi hi allu yfed, cariad a thangnefedd Duw I dorri ei syched. Coeden sy'n gryf, mae'r storm yn dod, mae'r goeden yn cael ei ysgwyd, mae'r glaw yn disgyn, ond mae'r goeden yn aros yn gadarn, am fod ei gwreiddiau hi yn ddwfn. A person who leads such a life won't escape the storm, but the storm won't destroy the tree. It might shake it, but it won't destroy it. Coeden sy'n ffrwythlon, mae'n dwy'n ei ffrwyth yn ei thymor a'i dail yn aros yn wyrdd. Does dim lle I boeni pan ddaw blwyddyn o sychder, bydd ei ffrwyth yn dal I dyfu arni. Wel, dechreuais I bregeth hon gan sôn am ryfeddu. A phan dyn ni'n dod o hyd o rhywun sy'n byw bywyd fel hynny, fel coeden sy'n llawn cryfder a ffrwyth, dyn ni yn rhyfeddu. Ond mae'n Iesu yn addo bod bywyd fel hyn ar gael I bob un ohonom. I bawb sy'n cymryd o ddifri galwad Iesu i'w ddilyn a bod ei ddisgybl. Mae Iesu eisiau rhoi ei ysbryd I bob un ohonom, I roi ei power of attorney I ni fel petai, I ni allu siarad
a gweithredu gydag awdurdod Iesu ac yn ei enw e. Jesus wants to give every single one of us his power of attorney so we can live and speak and act in his authority. Un o fy hoff adnoddau o'r Beibl, one of my favourite Bible verses, dywedodd Iesu, os yw rhywun yn fy ngharu, bydd yn cadw fy ngairi. Anyone who loves me will obey my teaching. A bydd fy nhad yn ei garu, ac fe ddown ato, a gwneud ein trigfa gydag ef. My Father will love them, and we will come to them and make our home with them. Am a ddewid hyfryd. Ni hefyd, dyn ni'n gallu bod fel y coeden, yn byw bywydau llawn cryfder Duw, bywydau ffrwythlon gan rannu cariad Duw. Yr un cariad sydd wedi dod ynom trwy ein gwreiddiau pan dyn ni'n sefydlu ein bywyd ar sail cariad Duw. Yn mynd i gymryd just munud o dawelwch nawr, efallai i siarad â Duw, efallai i dweud wrtho, os nad ydych chi'n teimlo fel coeden y bore yma, os ydych chi'n angen cryfder mewnol, jyst i ofyn i Dduw am y cryfder yma. Jyst i ofyn i Dduw i helpu anfon eich gwreiddiau yn ddwfn yn ei gariadau. Jyst munud o dawelwch. Falle bod chi'n gallu dychmygu eich hoff goeden chi. Falle coeden yn eich gardd neu pan ydych chi'n mynd am dro. A bob tro ydych chi'n gweld y goeden yma yr wythnos hon, jyst cofiwch neges y bregeth. Gweddiwn. O Dduw, pan siaradodd Iesu yn y synagog, sifrydanwyd pawb gan awdurdod llwyr ei eiriau a'i bresenoldeb. Mor hawdd yn ein byd ni heddiw yw cael ein twyllo gan eiriau rhywun neu ei presenoldeb hawddgar sy'n mynnu ein sylw. Efallai bod yn meddwl am bobl yn y cyfryngau. Ond yn anffodus, nid yw geriau pawb yn ddidwyll nac yn cyd-fynd â'i gweithredoedd. O Dduw, helpa ni i ddirnad pwy yw gredu. Maddau i ni pan fydd ein geriau neu ein gweithredoedd yn groes, yn galwad. Helpa ni i fod yn worthy o'r pwer a twrnau. Helpa ni i siarad a gweithredu yn onest bob amser. Helpa ni hefyd o Dduw i beidio â ffurfio barn am bobl eraill ar yr olwg gyntaf. Maddau i ni, pan fyddwn yn rhythrwy'r casgliadau anghywir, maddau i ni am farnu. Helpa ni i geisio dy ddwythineb di, ac i ddweld a glywed di ym mhob un, waith beth bo ei hwyd, ei hymddangosiad neu cefndir. Arglwydd Iesu, cawsom i gyd ein carcharu mewn caethwasiaeth gan bechod, hyd nes i ti ein gollwg yn chryf trwy rym y groes. Trehaist y drwg, gorfbagaeth farwolaeth. Trwy awdurdod dy enw sanctaidd, gallwn nawr nesau yn chryf at orsedd Duw.
Can wybod bod ein pechodau ni wedi maddau. Mawl fo I ti, o Iesu. Dyw ein byd gweddion dros y rhai mewn awdurdod. Arweinwyr y cenhedloedd, a byddent yn ddwyth, yn gyfiawn ac yn dosturiol wrth iddynt arfer eu hawdurdod. Rydyn ni'n cofio'n arbennig heddiw y rhai sydd mewn grym yn Rosa, a'r rhai sy'n protestio yn erbyn carcharu Alexei Navalny. Rydyn ni'n cofio llywodraethau yn yr Iseldiroedd, yn yr Unol Daleithiau, yn Ewrop ac yma yn y Deyrnas Unedig. Gweddion dros bob arweinydd wrth iddyn nhw dirnad y ffordd ymlaen yn canol heriau cymdeithasol ac economaidd y pandemig. Boedd dy wirionedd yn hysbys ac gariad yn cael ei rannu yn enw Iesu. Gweddiwn am gyflwyno rhaglenni brechlyn yn gyflym ac yn gyfiawn dros y rhai sy'n agored ei niwed, y rhai sy'n drwgdybio y brechlyn, y rhai y mae'r brechlyn wedi dod yn rhy hwyr iddynt, y rhai sy'n aros. Gweddiwn dros deuluoedd a ffrindiau y marw a rhai mewn profedigaeth. Boed dy wirionedd yn hysbys ac gariad yn cael ei rannu yn enw Iesu. Gweddiwn dros y rhai sy'n teimlo'n llethol gan bwysau ychwanegol addysg gartref. Yr rhai y mae eu perthnasoedd ar fin torri lawr. Gweddiwn dros y rhai sydd wedi colli eu bywydau I iselder ac i'w teuluoedd a'i ffrindiau. Gweddiwn hefyd dros bywydau ble mae pryder a straen yn ei difetha. Gweddiwn dros y gwasanaethau iechyd ac elusennau sy'n ceisio eu cefnogi. Gweddiwn dros dy eglwys di, ledled y byd ac yn ein cymuned ein hunain. Gweddiwn dros Salem, dros eglwys Illtyd Sant, yr eglwys yn y Beddau, yr eglwys ar y Stryd Fawr, a phob eglwys yn ein cymuned. Gweddiwn am ffyrdd creadigol o wasanaethu ac I rannu, am ddewrder ac yn ei omdeb wrth I ni wrando a gweddio, ac yn ei fod yn feiddgar wrth I ni ymateb i'r anghenion o'n cwmpas. Ac yn ôl a gweddiwn mewn eiliad o dawelwch dros bawb sydd ar ein calonau ni y bore yma. A thros bawb nad oes ganddynt neb i'w henwi mewn gweddi. Boed dy wirionedd yn hysbys a'r gariad yn cael ei rannu yn enw Iesu, a'n dysgod ni I weddio gan ddweud ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy dernas, gwneled dy wythlis, megis yn y nef felly ar y ddau hefyd. Dy rwy ni heddiw ein barabeinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeu ninnau ein dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithel gwared ni rhag drwg. Canis aedd o ti yw'r dernas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Pan o'n i'n paratoi yr Oedfa hon, des I o hyd I gan arbennig o hyfryd ac efallai bod hi'n mynd I adnabod o leia un person sy'n canu. Felly, dyma ni.
tywysog bywyd pyr yn marw, marw I brynu'n bywyd ni. Pwy allai diolch amdano, pwy allai diolch I Lord, dyma gariad nad anangof, trafod efo'i wen yn Lord. Here is love vast as the ocean, loving kindness as the flood. When the Prince of Life a ransom shed for us His precious blood. Who His love will not remember? Who can cease to sing His praise? He can never be forgotten throughout heaven's eternal day. Argael ar ymrwygodd oll fy nodau'n gymdermal. Torodd holl ar reia'r nefoedd, oedd yn gyfaen hyd yn law. Gas a thariad megis dilyn, yr ymdalwaith dyma'r dydd, a ddyniam gerfyr a heddwch, yn cusanu eio'n ddydd. Let me hold thy love accepting, love thee ever all my days. Let me seek thy kingdom only, and my life be to thy praise. Thou alone shall be my glory, nothing in this world I see. Thou hast cleansed and sanctified me, thou thyself hast set me free. Lleisia o obaith o draws Cymru ac efallai bod hi wedi adnabod rhai pobl. Felly roedd Mab Martin Geraint yna, Maes, ac hefyd Mena Machreth o Garnafon, a'r bobl sy'n rhedeg yr eglwys yn Honopandi yna, a llawer o bobl. Nawn ni orffen gyda bendith. Dduw holl alluog, bydd gyda ni yr wythnos hon. Tyrd yn un cyfarfod bob bore. Ac ymhasafwch a bynnag y byddwn yn ddi yn ystod y dydd, pwy bynnag fydd gyda ni, helpa ni I elwa ar dy nerth a dwythinau, fel y gallwn fod yn goeden, yn ddisgybl ffyddlon a chawyr, wrth ddilyn yr esiampl a'r patrwm a roddir I ni gan Iesu. Amen.